Rancang di kampuang urang sangko sirkuit dinyo siko. Deh, hampiang kanai den deh. Sangok den deh. Di ma tingga deh? Ndak nak siko tu deh. Nyo ndak lah. Iko Rina kanai dapek dah. Woi! Ayo, kurang aja paja ko, bah. Dari makhluk dari planet ma lo lah. Mandudu yo koncang ndak manontu yo. Antah lai ado rem paja ko, antah indak. Kurang aja masuak ka dalam kampuang urang, ndak bataroti istilah koncang yo. Manyapo idak, sagalo macam idak. Den raso paja ko samo jo kondiak ka ko. Malah mati NC lihia tu, sahinggo dak pandai maengong ka suok ka kida tu ka. Honda ko lai rancak tu dah. Rancak antah garobak pado Honda tu deh. Ah, baposo nyo manggas tu dah. Kalason tu parau sorok. Oh, rancak antah bunyi konting tu lai. Ko kariang dek eh, Gon. Lomak baa lai. Aia mintak. Urang kadai entah kama aja tadi, ndak ado eh. Den ampun den Tek Tina ko. Batua? Lah duduak urang mereko, akhirnyo entah di ma-di ma. Den kok dikicuah urang ko itu deh. Inyo lah picayo ka awak lah bagi alah. Dah kona dek den, Nang. Halo. Oh, alah. Anak muda. Sawah, sawah lah sudah banyak. Di copeng tibo empat den. Sawah deh. Eh, dak sudah tadi, Wan. Baa ka manyudah nah. Minyak abih. Di tangah sawah tu dak lo ado Pertamina, kama dibali minyak. Ya, tapaso masin jaik pakai lai. Masin jaik baa lo pakai? Iyo, dak bisa pakai masin bajak tu, masin jaik lai manjaik kojo rumah lai. Oh, nah, gitu. Daripado manamiang manganggur dak ado karajo, masin lai duo kan. Sangko den kok masin jaik yang pakai bajak den. Masin jaik baa lo caro mambajak sawah. Yo, nenek mah, Pertamina di dalam sawah be. Ye, den kok kayo bisuak, Wan, ah. Den buek Pertamini, Pertama, macam-macam lah untuk di sawah tu, supayo enteng urang karajo di sawah deh kan. Iyo, iyo. Abih minyak, bali situ. Sudah tu kok ado kodai, kodai kopi, awi urang tangah sawah, nah, bali kopi di situ. Ma Tek Sunari, ah? Kopi di Rimbo nak tibo. Nan parah di sawah Tek Mina ten, Pak. Oh, urang kadai. Oh, Tek Mina. Iyo. Urang kadai. Di aponyo, oh, urang kadai. Nasi wosan diagiah. Urang kadai. Ah, lah pacar. Pandai mah urang kadai. Urang kadai. Urang kadai. Wah, itu nampak urang kadai. Kasiang batanyo. Batanyo dak balamaik. Eh, urang kadai, urang kadai. Ma urang kadai ko? Ang kecek sia kami dang aku. Kenek patuik ka dipadiak, godang patuik ka dipauda. Iyo. Ang tasia, dari ma, tingga di ma. Dak tantu sia ang tu. Ka bapak. Ang lah dari potang nampak ado malinteh-linteh di kampuang ko, entah sia-sia ang. Parik banyak nah adonyo dah. Kok nio dah jawek-jawek. Kok ka ceramah dah di masajik, ceramah dah anak kawak tu. Oh, iyo lai yang nampak dek den mah. Baru di siko entah dari ma, makhluk-makhluk ma ang, dari planet ma ang, lah pandai mambegak-begak ang siko nampak dek den. Aden nak ang suruahan ceramah di masojik ya. Masojik ma katuju dek ang dah ya. Eh, kayo mintak pulang kampuang di siko nampak den ka. Kok ndak den balian, tunggiang balian ang, den sipak lambuang ka akhirat den ah. Ah, tu ka namo den dek ang ko. Alah dah, udah dik lah di kampuang udah dah. Dan ado kareng udah nampak dek wak. Barani manunjuak-nunjuak den. Di ma katuju ang? Ha? Di ma katuju? Di kampuang den kecek ang. Di dalam biliak ang jadi jo, di ma kampuang, di kampuang jadi jo den, jadian lah. Ayo mintak dimodifikasi utak ang tu lai lah. Kampuang kecek ang. Dalam kecek ang bagak kandang tu. Wang sia. Di kampuang urang tu kok batanyo barague urang. Bantu urang, ndak ado siko pak dah. Hanya mancantang urang ni. Kaduo datang ah. Bantuak padek na si koyang pada na. Lah, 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 Gon, Gon. Tenang, iyo ni bajalan. Iko pendatang baru nan macam-macam di kampuang den. Wan ko dawa na alang-alang tadi ah. Ah, den isok bonak ado jo pipet dah. Kalau di paturi memang ado tak lo lah. Tapi ah, pian ya. Kurang aja, jangan. Bisuak kito intai liak. Padulang sakali liak, den caliak lah, suak narimo lo ya, den. Di ma paja tingga dah? Tapi Sumin. Sumin ko sambarang ka batarimo jo urang dah, ndak ba seleksi, ndak ba apon, Sembarang ka bacucuak nyo kan, asal ka dapek piti tingga. Cek lai. Lah lapor nyo ka arah. Oh, batanyo ka jorong mo. Tanyo jorong. Aden ragu den. Den parasaan den ndak lomak mancaliak inyo tu dah, Wan. Sabalum kan ado anak-anak awak ibo-ibo awak inyak ken dah. Ndak ado, den lah banyak danga laporan ya. Inyak tagaduah, inyak tagaduah, bunyi musik ka tangah malam, bunyi onda, suaro kore bagai. Pendatang deh. Kono indak berang Tina ka awak ka? Apo? Ndak, urang ka balanjo usia. Awak lobi balanjo. Ah, dia. Paling kan ka diboli tu sabun ndak, rokok sabatang kan. Rokok je, bantuak dia bantuak tu, entahlah. Onde wak nan juo lai, mangango-ngango juo ang. Udah kencang-kencang je Honda tu yo. Onde manggarengkang ang, den tapuak ang ka sudah lai ko. Cubo tapuak dek. Ah, nyak, Bang. Awas dah, wak kecek ka mamak wak, ka godang-godang ka ya dah siko mah. Ayo lah, kore-kore anak-anak kampuang-kampuang sakompak ko mah. Padek-padek kampuang sakompak tu. Iya dong. Woi, Pik, ancak kecek ka mamak lai. Udah yang apa nang tu, ngajaik mah. Yo, Miang, beko rancak den kecek cek lo. Urang tidak gertak sadon dah. Mak, wak digertak dek urang tingga ma, Mak Sumin tu patang. Si apo, si Kutar tu? Iyo. Banyak. Digeregak-geregak ah, siko dek, tamasuak anak-anak yang main di siko, jawak. Tu baa kecek ang nyo? Tu, patang wak cakak inyo ah. Ah, lawan yo? Iyo. Ah, lain kali model itu, walaupun urang tu manggaregak-garegak macam tu, tapi kalau urang godang tu ndak buliah dilawan doh. Ah, jan malalawannyo ka urang godang bisuak nak. Deh. Lah, apolah main dulu. Eh, ang jo pajan baru tingga ko patang nampak den nak. Ma, ang bonceng jo inyo nampak den patang, maombok-ombok. Lai tuang paja tu kurang aja nak. Ang urang siko molang babok-bok jo inyo. Ka manga-manga karajo ang, ka ma inyo tang dah. Ndak ado bautang-utang. Abah dek mode itu, Amang. Ndak ado bautang-utang. Ndak ado, nganga dah, kurang lolok. Kurang lolok batonggang nyo di pajaran tu yo. Eh, Miang, banyak kojo nan kakok nan lain-lain. Marah lah paja ko. Dak lo di rumah lah. Aden ni dak sonang ati den, panakan den digertak-gertak macam tu. Oi, Putar. Aku tu haru padusi. Eh, ko iyo mah. Ah, ko paralu dilapor. Paralu dilapor. Assalamualaikum. Ah, selamat sore, Pak Babin. Lapor, situasi kini ko sadang genting, Pak. Iyo, ado nan mancurigakan, jadi mohon segera ke TKP. Ah, di rumah kontrakan si Sumin. Iyo, ado tadanga suaro urang, deh. Suaro padusi sadang malakukan produksi ilegal, Pak. Atau kikuk-kikuk. Ayo capek ya, Pak, ndak saba beko. Sudah karajo mereka lai, Pak, ya. Ayo, waalaikumsalam. Ditunggu, Pak. Deh, copek lah, ha. Kok sudah tu, sudah yo entah ko lai dah. Ko lah mambuang-buang apo deh. Ayo, dak sabar deh. Dak sabar deh dah. Assalamualaikum. Ko dari jasa pengiriman barang Da, ko ado kiriman, ado titipan. Iyo Da, kaba Da. Ah, baa kok dek waang nan kalua? Raso dak waang panghuni rumah ko doh, si Kutar nan itam mangkanguik, nan abuak togak-togak tu, nan bunyi Honda Kore tu. A ma nyo paja tu? Lari santa Da. Lari ka ma? Kurang lo tahu, pi dalam Da. Tu sia padusi dalam tu, tu? Ma ado padusi dalam Da. Ko nan indak, dang. Suaro padusi tadanga dek den. Aduh, Da, kok baru jago lolok, ah, suaro HP mah. Ang kiro dak babandrol talingo den, dang. Dak bapilter talingo den. Ma nan suaro HP, ma nan suaro urang lain bisa den lah mambedannyo. Oh, sudah. Aduh, Pak. Onde, la ilaha illallah. Onde kan iyo juo kecek den, iyo juo mambaok batino ang ka dalam biliak. Ang bakawan jo paja si Kutar tu, ha? Ang tatapek di siko, paja tu lari. Ayo dak saketek alah ampek den dah. Ayo. Mambaok padusi ang ka dalam biliak ang. Itu adiak awak mah, Da. Adiak baa? Ha, cek pareso kaka ang. Iyo lai cocok kaka kalian jo KTP beko atau indak? Kawan wak mah, Da, numpang tuka baju santa tu, takalok dalamnyo. Wow, so sweet. Tadi kecek ang adiak, kini kawan. Kawan apo? Kawan tu kawin. Eh, miang ya, kawan padusi numpang tuka baju di rumah jantan. Ah, pintu basawaan, pintu gobang bakunci. Waang manukan baju atau baa kini ko? Eh, den garinda jo atau kurang ko deh, Bang? Ya kan kami dak do nganga, Da. Kan dak do nganga, bukti dak lo ado, Da. Eh, tumburuang barajuik tu ka den tungguan sampai ado bukti, dang. Mamasuak batino ka dalam biliak tu, ah, itulah manga-manga namo do leh, jaleh dang dah. Ang sangko kampuang ko dak ado paraturan ya. Kau cek lai, deh, piak. Omuah maanta jatah ka rumah jantan, itu namonyo bubua mancari sendok, cimangko mancari durian, sapatu mancari kaki, ha, saruang mancari pisau, bajak mancari jawi lobeh derau. Pargede jo kini, ah, dak bisa sambarang kakok lo, piak, mambayia, iko awak ko bontuak lai lumayan lah. Tapi bapamurah-murahan jo ka jantan, eh, alah ya. Kok den basuruah namo lo soto den sakaki ya. Soto mangirai jo kaki mukasuik den. Eh, Tuan. Oi, ang cek lai. Ajan ang sangko lurah dak babatu, ijuak dak basoga, lubuak idak babuayo, piruak idak basongkok, tungku dak babaro, karton dak balakban, gigi dak babehel bagai. Deh, miang. Kau cek lai. Awak padusi model tu dulu, ha? Deh, kok den baturuin baa lah ko, ah. Awak padusi namo urang nai, tapi gatah pai ka rumah jantan. Nah, jantan tu hanyo modal lah flash disk, ciek je nyo flash disk, antah bavirus, cucuak sakali, lah. Manga lo? Ebo-ebo. Wan Samir, talambek Wan tibo, Wan. Jan mancaliak lo Wan ka dalam kamar ko lai. Iko ado padusi nan dek, kok dikecek bansaik baa lah. Kurang baju, Wan. Tapi salero Wan beko, ko paja ko, ko keceknyo, Wan. Si Kutar paja nan kurang aja tu nan mambaok kamari. Inyo dilataknyo di siko nyo. Antah inyo bakarajo, antah Kutar bakarajo, antah mereka ko nan mangaroyok padusi tu, baduo. Padusi ko antah sia, antah sia ko. Eh, ko diam ajo lah, den agiah jo kaki ko lai. Dari kecek kasalahan ko, ha? Mangangkang ka rumah jantan. Ah, dek lai padusi ko nyo ko. Ko kaki nan lain ko nan lokek ko lai. Wang sia? Kawannyo, Da. Kawan-kawan malapor indak sagalo, indak sangko ndak baurang kampuang ko dek ka. Eh, ko lai tau ang. Iko dak dilawan urang di kecamatan ko. Batu, Da. Dak batu batanyo lo mah. Lai tau ang sia, Da. Dak, Da. Lai tau ang sia, Da. Dak, Da. Kenal lah lu. Ini memang dak sia-sia dah. Tapi ang lah malanggar hukum di kampuang ko, Raja Merah. Jadi lah kecek ke dah tadi awak diancam dek si apo tu. Itu bisa dibuktikan beko kalau lah ado si Kutar di siko, baru ang bisa ngecek model tu. Iyo nyo. Tunggu lah. Aden awak den tadi, Wan, dak paja ko do siko doh, si Kutar do siko, den lah sakik ati den. Paja ko lo nan do buek sakik ati den doh. Ah, cuma mah nakua-nakua nyo model tu. Yo, jadilah daripado si Kunta tu, si Kunta mambiko-biko dado, mambusuang. Tu sadang manga dapek tadi tu. Antah tadanga bunyi di situ tu. Inyo padusi lah. Oh, iyo lah. Manangih kau. Kecek dah bunyi apo deh? Ko ngak ko? Ado ko? Ah, tu je dah, sebentar dah. Ado. Sonja. Baru lapeh sakik ati den. Ang nan bagak salamo ko kecek ang. Astagfirullah, manga ko, ayah, ayah. Eh, astagfirullah. Manga ko, alah dah. Tanang, tanang, tanang dulu, tanang. Ah, salasai dulu, deh. Ah, tagak dulu. Dah main pukul, Sam. Wah, dah tahu, Pak. Pajawa. Kalau nampak dek Bapak Babin ko, bara kagadang-gadangan, di muko Babin lah, pajako, pajako, pado umua barakali adiak dek ambo ko. Ambo kecekan Pak Babin, yo. Nan partamo, pajako tingga di siko, ndak manyapo, tu nan partamo. Tapi tu dalam status sosial, yo, oke lah. Anak ketek nyo gertak-gertak. Ah, sudah tu, kini kajadian nan paliang babayo, nyo masuakan batino ka dalam biliak ko. Batino nyo masuakan? Ado, Pak. Ndak ado nyo. Nah, itu apo dah tu, sia dah. Ah. Ondeh, ini kami, Mak. Oh, ya. Ko sia sabananyo, dah? Samo ibu awak. Samo ibu? Yo, ka baju sakali, Pak. Caliak pareso kakaknyo ko, Bapak. Ayo, kito pareso dulu. Kito buktikan dulu. Weh, waang jan main ilah-ilahnyo. Kalau seandainyo paja ko terbukti ndak sanak ibu. Kakak tingga, kakak tingga. Apo sia paja ko? Nan jo kawan ang tompang di siko nyo. Kawan ang ko, sanak ang, sanak ibu, sanak dia. Alah, alah, dulu, sanak dulu. Sanak ang lai. Alah, dulu, dah. Ah, tunggu dulu, dah. Kaki turun dulu, dah. Yo, sopan santun siko, dah, yo. Nak kato kapalo ang nan naiak kaki tu. Ah, berarti kan iyo awak nan karajo salamo ko tu. Itulah malanggar peraturan di nagari ko, ko. Ayolah, ambo kaban ketua FKPM dulu. Ambo telepon Pak Jorongnyo. Ni, masalah ko, kito bawa ka nagari dulu. Jadi, beko di nagari salasaian tentang masalah nan tajadi sabanta ko. Biasonyo kalau kasus nan saumpamo iko, dondo dek nagori bardasarkan pernak tu 100 isak simin biaso. Tapi caliaklah lah ko. Kaki tak semen dah. Dah bisa salasai di siko dah, damai je dah. Salasai, salasai siko lah dah. Ya dah. Damai jan, lamak-lamak je damai. Ha? Malakukan kesalahan di kampuang urang tu damainyo. Ha? Satiok basalah di nagari awak ko ado hukuman. Ha, kini tarimo dek ang hukuman. Lah ditarang dek Pak Babin. Lelelang. Daripado masarakaik mangguguang di tangan, ma nan rancak? Damai. Salasai di siko, kecek ang. No free lunch, tidak ada makan siang yang gratis. Jadi, 100 isak semen tu ka bara lah, dengan flash disk nan lah apon tu, alun sabandiang lamak. Jadi, tarimo je lah. Urang maha bayaran. Jadi, dunsanak pemirsa, ya. Kejadian saruman caka bukan tak mungkin terjadi sekeliling kita. Kalau kita ke kampung orang, ya, janganlah berlagak candarang bagak saja, walaupun memang bagak, ya. Tapi sopan santun, terati, keramahan, dan kejujuran adalah hal yang sangat pontiang bona dalam bergaul. Yang punya anak gadis begitu pula. Ah, janganlah biarkan mereka terlampau bebas, basapoi jo nan jantan. Nanti rusak segelnya, susah lakunya nanti. Ah, gedang malunya, banyak dosanya. Begitu pula, kita sebagai masyarakat harus menjaga nagari kita dari hal-hal nan negatif nan datang dari luar maupun dari dalam. Kejahatan tidak hanya terjadi karena ada niat dan kesempatan, tapi juga terjadi karena situasi dan kondisi yang memungkinkan. Waspadalah, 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 waspadalah! Pemirsa, sagalo sasuatu nan ado di tompek tingga awak, ya. Tontu awak mamparatian sakuliliang awak. Ado Pak Babin, ado Pak Jorong, ado Pak Wali. Jadi, kalau tingga awak di kampuang urang, yo malapor awak, ah. Ado ketua pemudanyo, ah, bundo kanduang. Iyo, sadonyo adolah perangkat nagari. Jadi, bukan tak ado urang di nagari tu, ya. Sabalah manjabolah, ha? Haragoi urang. Jadi, kalau ado awak ngontrak di rumah urang, ya, tingga di kampuang urang, ya, jan babuek samena-mena. Jadi, itulah pesan dari Mak Judit. Sen. Awas, jan kecek ka si Jago, si Jago namonyo. Ndak dilaporan ka Pak Jorong. Pak Jorong ah. Ma Pak Jorong? Ah, merah wah. Lai tahu ang? Aja roh. Dak beradab, Pak. Dak beradab yo lah. Tingga di kampuang urang. Ah, jan angguak-angguak yo. Lah. Mak Judit. Ah, jan maasa-asa flash disk di kampuang urang. Ya, maasa-asa flash disk, maasa-asa flash disk, maasa-asa flash disk di kampuang urang itu akan membuat virus yang merebak. Halo. Oi. Eh, itu doh, Mak. Iko pintu, ah. Oh, iyo. Ma nyo, Bah? Ang nan bagak salamo ko kecek ang. Eh, sakik tangan. Weh, sakik tangan.